Korin cakuat a pakhatnak dal thum caang ruknak in ka rak rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang ruknak in ka rak rel lai. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih, sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. A ci a tuhtu le ti a toihtu thamtham cu biapi an si ṭung lo. Pathian kha pei biapi cu a si cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a ṭhanter cu. Pathian kha pei biapi cu a si cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a ṭhanter cu. A tuhtu le a toihtu kha cu zeihmanh an i dannak a um lo. An ṭuan ning cio khan Pathian nih laksawng a pek ko hna lai. An ṭuan ning cio khan Pathian nih laksawng a pek ko hna lai. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih. Sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. A ci a tuhtu le ti a toihtu thamtham cu biapi an si ṭung lo. Pathian kha pei biapi cu a si cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a ṭhanter cu. A tuhtu le a toihtu kha cu zeihmanh an i dannak a um lo. An ṭuan ning cio khan Pathian nih laksawng a pek ko hna lai. An ṭuan ning cio khan Pathian nih laksawng a pek ko hna lai. Maka thawngṭha dal li caang thumnak kha ka rak rel hmasat lai. Mark thawngṭha dal li caang thumnak. Ngai hmanh u, thlaici vorh awkah mipa pakhat cu aa thawh. Ngai hmanh u, thlaici vorh awkah mipa pakhat cu aa thawh. Caang 14nak khan ka rak rel lai. Thlaici vorhtu nih a vorhmi cu Pathian bia a si. Thlaici vorhtu nih a vorhmi cu Pathian bia a si. Kan relmi Cathiang Bawipa nih a thanthlo kan chuahpiak ko seh. Amen. Bawipa. Kan mino cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tuzingka ka chim dingmi kha ka chim hlan in anmah nih hla in an van kan chimh chung bantuk khi a si i kan mino hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Khuaia cawn le khuaia sak kha a nuam ngaimi a rak si. Atu ah hin nan sinah hin ra in rak cawng ve ṭhan u sih law vai nan kan rem ti la lo cu. E, zei paoh hi a caan lio te khi a rak a rak um dihmi khi a si i hi bantukin caan ṭha caan sunglawi nan hmuhmi zong Bawipa dawtnak a si caah Pathian cungah kan i lawm nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. A sunglawi tukmi caan ṭha kei zong ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nunnak a ka pe i damnak a ka petu, ṭhawnnak zong a ka zaangfah i kan tlin kan tlak lo bu le kan sual kan palh cuahmah buin a kan ngaithiam zungzaltu kan biakmi kan Bawipa kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Pastor te hi thlakhat chungah ahodah ahodah caan a ngei lai ti hi kanmah lawng i ton in meeting van tuah a si tawn. Cu ahcun kei zong atu bantukin caan ka hawile nih an ka pek caah lunglawmhnak tampi ka ngei. Pathian sinah hin lawmhnak biachim awk hi a zungzal kan ngei peng ko. Kan chim duh le chim duh lo lawng lawng a si. Kan chim le chim lo lawng lawng a si. Kan kawl huam le kawl huam lo lawng lawng khi a si. Lawmhnak biachim awk hi a zungzal in kan ngei. IBC ahcun voi tam tuk ka chim i a chim hoi ko lai ti zong nan ka ti ko lai, nan duh le ti ko u. A herh lomi bia hmanh pei tampi kan chim cu. Salm caṭialtu nih a kan chimhmi cu Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u ti. Mah bia hi cu ka chim tuk i hi bia hi cu a bia tlaihtleng ti zongah ti khawh zong si ko, nanmah ca cio zongah cucu a simi a si ko. Salm caṭialtu nih a kan chimhmi a si. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u a ti. Amah chungah him tein a ummi cu a lung aa lawm a ti. Minung nih kan duh bikmi le kan kawl bikmi hi lunglawmhnak dawh si cu. Tangka zei ruangah dah dongcat loin kan kawl? Din caan hmanh hngal lo lakin zei ruangah dah kan kawl? Chungkhat sahlawh rualchan cingla he i leng kai manh lo tiang zei ruangah dah sui le ngun chaw le va kan kawl? Lawmhnak a kan pek rua lai tiah kan ruah. A kan pek khawhmi cu zeimawzat a um ko. Asinain lawmhnak tling taktak cu sui le ngun chawva nih a kan pe kho lo. Rak kan pe taktak sehlaw ram thumnak le Japan ram hrawng ah khin mah le mah nunnak i lak timi um hnga lo, an rum tuk. Kan nakin an fim tuk, kan nakin an thiam tuk. Zeizong te vawlei cungah ngeih awk thil cu an ngeih dih ko na tein an i lawm dih hlei lo. Cucaah cun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung ai lawm a ti. Bawipa chung lawnglawng ah hin lunglawmhnak a um ka nu le ka pa hna mino hna. Ai lawmmi taktak hi vawlei cungah hin si kan duh dih cio cu. Cucaah cun mi cheukhat nih sui le ngun chaw le van lunglawmhnak kan kawl. Mi cheukhat nih fimnak in kan kawl i sianginn kai kan duh peng. Kei hna hi ka thiam lo buin kai ka duh lengmang rih cu atu zongah hin. Asinain ka kai kho lo. Ka va kai ah khin kai lawm deuh men lai, a ṭha deuh men lai tiah ka ruah. A ṭhatnak ding zong tampi a um ko lai. Ka hei langhter duh taktakmi cu fimnak chungah hin lunglawmhnak a um rua tiah mi tampi nih an ruah i hetchet tiah dongcat loin fimnak kha an kawl. Zeimawzat cu lunglawmhnak cu fimnak nih a pek taktak ko hna. Asinatein lunglawmhnak taktak kan timi cu Bawipa chung lawnglawng ah ummi a si. Nupi dawhte ka ṭhi lai i kai lawm tuk rua lai tiah tlangval pawl nih kan ruah. An ṭhi taktak i ai lawmmi tampi an um. Ai lawm lo zong an tor. Cu ve bantukin nu zong si ṭhiamṭhiam ko. Lunglawmhnak kan timi taktak hi thil dang ah a um lo, amah Bawipa chung lawnglawng ah a um. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Bawipa ṭhatnak hi midang nih kawlpiak awk a ṭhat lo ning hi midang nih an in kawlpiak ahcun an hrelh sual lai ti kha an kan chimh ṭheo, kan chim ṭheo. Bawipa na cungah zeitluk in dah a ṭhat ti hi midang nih kawlpiak awk a ṭha lo. Nangmah tein rel hmanh. Na kutdong nih a zat lai lo, na kedong kha chap hmanh, na kedong zong nih a zat lai lo. Bawipa zeitluk in dah a ṭhat. Niceu le zan mui a kan petu zong Bawipa a si. Chun lawng te khi siseh law minung hi kan tha ba tuk lai, dinh caan kan ngei lai lo. Zan khuamui lawng te siseh law zeidah kan lawh hoi lai? Bawipa nih hin chun ni ceu a kan pek. Zan khuamui a kan pek, thli le ruah a kan pek. Hni le puan in a kan thomh, fenh le ei in lum tein a kan thomh. Kik le dai tein khua a kan sakter. Tuak hmanh u. Dawt awk minung a kan pek hi zeitluk mi thluachuak dah kan si. Dawt awk minung a ngei lomi minung khi hei si law zeitluk in dah kan si a vangh la tuak hmanh na nunnak ka nunnak ah hin. Dawt awk minung a kan petu Pathian a si caah Bawipa sinah lawmh bia chim hna usih. Dawt awk minung kan ngeih lawng a si lo. Kanmah hrimhrim hi dawtmi kan si caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah hrimhrim hi dawkaw dawtmi minung na si i keimah hrimhrim hi dawkaw dawtmi minung kan si cu. Kan sualnak le kan palhnak thilrit a tam tuk maw? Kanmah zong nih kan hngalh ti lomi, hngalh ṭhan zong kan duh ti lomi, mi theih awk zongah kan duh lomi kan sualnak. Kanmah zong nih theih ṭhan kan duh ti lomi sualnak in ṭemṭawnmi kan si tiah na ruat maw? A si zong kan si taktak ko. Sihmanhsehlaw kan Bawipa kan Pathian nih ka fa na sualnak le na palhnak vialte cu Fapa Jesuh Khrih thawngin kan ngaihthiam cang, ngaihthiammi na si cang tiah dawkaw Bawipa nih a kan ti cu. Nu le pa, u le nau, hawi le kom ṭha kan ngei lo tiah voi tampi kan li a leng maw? Kanmah te lawng khuasami bantukin kan li a leng maw? Kanmah te lawng khua kan sa lo. Bawipa nih zungzal kan umpi hna lai tiah pei kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan ti cu. Zeihmanh a ngei lomi bantukin mi chambau tuk ah kan i ruat sual maw? A tlingmi pa kan ngeih hi a zungzal hngal ṭhan hna usih. Vawleicung kan nunnak ah hin a biapimi thil a tam tuk. Asinain cu vialte lakah a biapi bikmi pakhat ah ai telmi cu nangmah hi ahodah na si ti i hngalh ṭhan peng hi a si. Nangmah hi ahodah na si? Ka chim lengmang ka nolh ṭhan lai. Zeicahtiah hi pulpit, hi pulpit cu Pathian dawtnak kan chimnak hmun a si. Ahodah na si? Ahodah ka si? Kan i hngalh ṭhan ding a biapi tuk. Bawipa dawtmi fa kan si hi atu le tu i hngal ṭhan hna usih. Pathian tlanhmi fa kan si hi atu le tu i hngal ṭhan hna usih. Kanmah lawng kan um rua kan ti lio caan ah kan rak um lo zia hi i hngal ṭhan hna usih. Bawipa umpimi Bawipa ta, Bawipa ngaihthiammi, Bawipa khamh cangmi fanu le fapa kan si tluk in a sunglawimi zeihmanh um lo. Cucaah cun kanmah te lawng kan um lio caan zongah hin umhar, lileng, thlavai kiang in kan um lio caan ah hin kanmah lawng kan si lo. Zeicahtiah umpitu Pathian kan ngei. Dawtu Bawipa kan ngei, ngaithiamtu Bawipa kan ngei. Ka tha a ba tuk, ka thil a rit tuk tiah kan ruat sual maw? Rethei le thilritmi vialte hna, ka sinah ra u law dinhnak kan pek hna lai tiah Bawipa nih bia a kan kamh. A biakam a let bal lotu Pathian kan ngei hi. Cu Pathian cu kan pawngte a um ti hi a zungzal in hngal ṭhan hna u sih. Hnipuan fenh aih kongah kan lungre a thei maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih bia pei si ko kha. Ramlak pangpar hmanh a thuamhtu Pathian nih nannih chinchin cu an hngalh ko hna tiah Bawipa nih bia kan kamh. Kan hnipuan kan fenh aih kongah lungrethei vansang au in kan um lo ding bia a kan kamhtu hi Bawipa a si. Hlan ahcun kan hnipuan ka fenh aih kongah ka lungre theih caan a um. Voikhat ah dawr pakhat ah ka kal. Mah minu nih a ka timi cu siamah Bawipa nih a caan a za ti tikah cun zeizong vialte thil hi a tlinter timi kong khi amah nunnak chungin a tonmi kong a ka chimh. A chim lio ah hin a ruah awk zong tuk zong ka hngal lo. Ni le caan, kum le khua a kal chin lengmang i ka thinlung ah a fiang tukmi cu kan hnipuan kongah ka fenh aih kongah ṭawan a latu hi keimah ka rak si bal lo. Ṭawan a rak ka la dihtu Bawipa a um kha kan rak hngalh lo ca dawk voi tampi cu kan awlok a chon cu. Kan ei kan din awk kongah kan lungre a thei maw? Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu van ah a zuangmi vate hmanh a hngaltu khi Pathian a si. Van ah a zuangmi vate hmanh khim tein a cawmtu Pathian vancung khua ummi nan pa nih cu vialte zong cu nan herh hna ti hi a hngalh ko ee a ti. Nan lucung samfa hmanh hi a rel khawh dih a ti. Atu a ka ṭhumi ka pa le hi ka pa le hna nan lucung ah samfa pa zeizat dah um tiah in hal hna ning law na mi nehsawh le na thlanglamh cu tiah kan thin a hang lai. Sihmanhsehlaw vancung khua ummi kan Pa kan Pathian nih cun kan lucung ah samfa zeizat dah um ti zong Bawipa nih a hngalh. Na ka hngalhnak hi a thuk tuk hringhran. Bawipa, ka ruahnak nih a phak khawh lengin na ka hngalh e a ti. Minung menmen kan si kha Bawipa nih a hngalh. Tlak menmen in ser kan si zong kha Bawipa nih a hngalh ko. Zeitluk mi chambau dah kan si a hngaltu hi minung an si lo caah Bawipa a min ka thangṭhat tuk. Zeitluk mi chambau ka si minung nih a kan hngalh lo caah Bawipa thangṭhat u sih. Kan chambaunak a hngaltu Pathian a si caah Bawipa a min thangṭhat u sih. Kan chambaunak vialte a hngalh dih caah dawkaw zei zawn te khi dah dirkamh a herh ti hi Bawipa nih a theih. Zeizong vialte hi a hngaltu Bawipa cu kan Bawipa lawng a si lo, kan khamhtu lawng a si lo, kan siangpahrang lawng zong a si lo, ka Pa tiah auhnak nawl kan ngei. Ka pa, ka pa. Ngakchia te nih ka pa, ka pa tiah hringtu a pa kha a auh lengmang i a duhmi kip kha a chimh bantukin dawkaw vancung khua ummi kan pa hi ka pa tiah kan auh khawh cu. Cu kan pa cu mawhchiat chih lengmang kha a hmang lo ee a ti Salm 103 na rel a si ahcun. Thinhung zungzal in a um lo ee a ti. Kan sualnak le kan palhnak kha kanmah he lamhlatpi ah khin a chiah i nichuah le nitlak an i hlat tluk in kan sualnak hi kanmah he lamhlatpi ah a ṭhial a ti. Dawtmi nu le hna, dawtmi pa le hna, dawtmi ka fale hna, hodah kan si ti hi a thar i thei ṭhan usih. Cucaah cun mi sawsawh kan si lo ti hi voi tam tuk kan olh. Mi sawsawh kan si lo. Mi sawsawh bantukin a nung ding zong kan si lo. Cuti ka ti tikah kan i porhlaw la, kan ruam a kai la ka ti duhnak a si lo. Mi sunglawi kan si, Bawipa ta kan si. Ka chim lengmang, voi hra tal cu ka chim lai, ka nolh ṭhan lai. Mi nih zeitindah an kan ti ti hi biapi bik a si lo. Mi nih zeitindah an kan ti ti thil a rit. Bawipa nih zeitindah a ka hmuh ti tu hi a biapi. Zeicaah nan pumsa cu a that kho na tein cu pinah nan cungah zei nawl hmanh a ngei lomi minung kha ka dua le hna va ṭih hna hlah u tiah Jesuh Khrih nih a kan chimh. Nan pum zong a that kho i nan thlarau nunnak zong a that khotu Pathian lawnglawng kha va ṭih u tiah a kan chimh. Kan nunnak ah kan ṭih dingmi rak ka ngaithiam ta u law atu lio cu hrawmfah tlangrai nih a kan phak dih cio le cucaah cun a pakhatnak ah langhter ka duhmi cu dawtmi fa kan si hi zeitik hmanh ah philh hlah usih. Hmailei kong ah kan lungre a thei tuk maw? Kan Bawipa Jesuh Khrih nih thaizing kong hmanh lungre theih a kan senh lo kha. Thaizing nih cun amah le a za in lungretheihnak a ngeih ve ko. Nihin ah hin chap chin lengmang a herh lo ti hi Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chim. Voikhat ah mi pakhat he bia kan i ruah. Hmailei na tar te tikah ka nu zeitindah na um la? Te le fa na ngeih ṭung lo. Mi na u na nau na pawng an um ṭung lo zeitindah na um te lai tiah ka ti. A ka lehmi cu thazaang zong ka la tuk khatalei kam in ka ning zong a zak pah. Ka fa vai aw, Bawipa nih hin te le fa ka ngeih lo hi Bawipa nih a theih ko ee a ti. U le nau ka pawng ah an um lo ti zong hi Bawipa nih a theih ko. Cucaah cun conghhramh hau lo te khin a sinah kai din te ko lai a ti. A chimmi cu a hmaan tukmi dawh a si cu. U le nau a ngeih lo a theitu kha Bawipa. Cawnghramtu te le fa a ngei lo zong a theitu kha Bawipa. Kannih cu a si lomi kong ah kan lungre a thei tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a kan chimhmi cu na lungre thei hlah ti kha a kan chimh. Na thinphang hlah, ṭih hlah ti hi midang aw a si lo, Bawipa aw a si ti hi a pakhatnak ah thazaang pek kan duh hna. Tuzing hi sau taktak chim kai tim. Cucaah cun kan duh le kan ṭhutnak remh hna usih. Kan ca a ṭhalomi kem kan deh hmanh ah pei zan khua kan dei kha. Si ko lo ma? Cucaah cun mino hna sau deuh kan chim ah hin cawl hlah u. Cawl hlah u ka ti tikah phundang in cawl hlah u. Zarhkhat ah nazi pahnih lawng Bawipa thangṭhatnak ding kan ra i kan duh taktak si ahcun kan ṭhu ko kho kha ka fale hna ti. Cucaah cun kan ṭhutnak zong van i siamremh hna usih. Phung ka chim hlan ah siamah na thluai nih khi pahra le cheu lawng si na phungchim a tawi le hlei khat ah na dih lai Bawipa zan ri hlei khat le cheu ti saupi chim kai tim. Bawipa dawtmi fa kan si hngal ṭhan usih. Zeizong vialte kongah Bawipa chim hna usih. Zeizong vialte a ngeitu Pathian a si. Cu Bawipa cu zeitik caan paoh ah kan ton khawh. Pathian sinah kan kal khawh lo caan zeitik hmanh ah um lo. Pathian sinah kan chim khawh lomi zei thil hmanh um lo caah Bawipa dawtmi fa kan si ti kha zei hlan cem ah a pakhatnak ah chim langhter ka duhmi a si. Isaiah dal 60 le dal Isaiah dal 60 le dal hnih caang kuanak ah thlaici a tu i rawl a ṭuantu nanmah nih rawl cu nan ei lai, Bawipa cu nan thangṭhat lai a ti. Thlaici a tu i rawl a ṭuantu nanmah nih rawl cu nan ei lai i Bawipa cu nan thangṭhat lai a ti. Thlaici kan tuhmi hi siapa tling zong nih a kan chimh cang kha. Thlaici kan tuhmi hi midang nih an zun hmasa lai lo, kanmah nih kan zun hmasat lai. Thlaici kan tuhmi vialte hi midang nih an zun hlan ah kanmah hi a zuntu ding kan si ti hi Bible nih a kan chim. Kan ei lai, kan zun lai. Kanmah nih kan zun dih hnuah midang zong nih an zun lai i midang zong nih an tinco ding a si. Zeicahtiah thlaici kan timi cu a nungmi a si. Ar thlaici kan hal hna kan ti tikah ar fate pei a kan pek kha. Ar thi cia hohmanh a kan ṭhen lo. Ar thlaici kan i hal tikah a nungmi ar te kha a kan ṭhen. Thlaici timi paohpaoh cu a nungmi a si. Thlaici timi paohpaoh cu a nungmi a si caah a keu lai, a ṭhang lai, a par lai, theipar a chuak lai. Cucaah cun thlaici kan timi paohpaoh cu a keu lai, a ṭhang lai, kan zun lai, kanmah nih kan ei kan din lai, midang nih an din an ei lai i midang zong nih an tinco lai. Cucaah cun ka dawtmi ka nu le hna, ka pa le hna, kan mino hna, Pathian nih hin thlaici ṭhalo an tuh sual lai ti hi Bawipa nih a phang tuk. Cucaah cun Pathian bia nih thlaici ṭhalo kan tuh sual lo nakhnga ding caah Pathian bia nih ralrin a kan pek. Phungthluk bia dal 20 le dal hnih caang riatnak ah dinlonak thlaici kha na tuh ahcun harnak kha na zun lai a ti. Dinlonak thlaici kha na tuh ahcun harnak kha na zun lai, a theitlai cu fungfek a si lai ti. Dinlonak thlaici kan tuhmi ruangah hin aho ngai nih fungfek in a hong kan tu lai lo. Pathian nih fungfek in a kan cheih lai hi. Zeicahtiah a dawtmi a fale cu a chimhhrin hna ti cu ta. Kan fale nih ṭhatlonak, sualnak an tuah tikah khin hringtu a nu a simi keimah nih, hringtu a pa a simi nangmah nih pei kan fale cu kan dawt cukmak hna bu, kan sian hna lo buin fung in kan cheih hna cu. Dinlonak thlaici kha na tuh ahcun ee a ti, harnak kha na zun lai a ti. Na zun dingmi theitlai na tinco dingmi cu fungfek kha a si lai tiah Pathian bia nih fiang tuk in a kan chimh. Sui le ngun, chaw le va kan kawlnak ah dinlonak thlaici cu a tuh bakin tuh hna hlah usih. Kan rak tuh sualmi um si ahcun Bawipa hmai ah khukbil in mitthli he thla cam hna usih. Kan tuh ciami kha phawi hna usih. Ngaihchih kan timi hi tuah ṭhan lengmang a si lo. Kai ngaichih tuk tiah kan ti cangmi Bawipa sinah ngaihthiam kan halmi cu nolh ṭhan lengmang khi a si lo. Bawipa ka ngaithiam ka ngaithiam kan ti i thaizing i kan nolh ṭhan rih si ahcun Bawipa zeihmanh ah kan rel lo ti he ai tluk bak. Cucaah cun ka dawtmi ka nu le hna, ka dawtmi ka pa le hna, ka mino hna, Dinlonak thlaici cu a tu in tu hlah ti hi Pathian bia nih a kan chimhmi a si. Zeicahtiah kan zun dingmi harnak a si. Kan ei dingmi theitlai cu fungfek a si. Cucu Bawipa nih a kan senh lo caah dinlonak thlaici cu tuh hlah u tiah a kan chim. Kanmah pumpak zong in dinlonak thlaici tuh hlah u sih. Kan innchungkhar khar zong in dinlonak thlaici tuh hlah u sih. Kan Khrihfabu, kan sang le kan veng, kan khua le kan ram zong in dinlonak thlaici tuh hlah u sih. Cu nih cun thil ṭha a chuahter bal lo ti kha Pathian bia nih ralrin a kan pek. Phungthluk bia dal ruk caang 19 in kan rel si ahcun Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fihmi thil pasarih a um a ti. A fihmi thil pasarih cu a van tlar a van tlar i a pasarihnak ah a van ṭialmi cu u le nau karlak ah remlonak thlaici a tuhtu cu Bawipa nih a fihmi thil pasarih lakah a pasarihnak zawn a si. Bawipa nih a huatmi thil paruk a um, a fihmi thil pasarih a um. Porhlawtnak mit, lihchim hmangmi lei, a sual lomi thisen a chuahtu kut, a van chim a van chim i a pasarihnak ah a van chimmi cu u le nau karlak ah remlonak thlaici a tuhtu a ti. Kan nunnak kan lamtluan ah nu pawl ṭheo nih hin pa pawl zong nih nan nan zun caan um nu pawl nih kan zun tawnmi ka kiang ka kap ah ka hmuh tawn ṭheomi cu bia i chalhnak a si. Khrihfabu member chungah siseh, kiangkap chungah siseh, kan khua le kan ram ah siseh kan ton tawnmi cu bia an i chalh. Zeicahdah bia an i chalh? Keimah nih bia ṭhalo ka chim sual. Kha ka chimmi kha pakhat nih mi ka va chimmi kha a va chimh ṭhan. Ka ruah lengmang ah hin cu bantuk thlaici cu Bawipa nih a hua tukmi a si. Kan theihmi bia vialte hi Bawipa nih chim ṭhan a kan senh lo. Mi le mi karlak ah remlonak a chuahtertu bia va chim ṭhan ding hi Bawipa nih a kan siang lo. Bawipa nih a duh lo. Cucaah cun u le nau karlak ah remlonak thlaici tuh cu Bawipa nih a fih tukmi thil a si ti hi kan nunnak ah hngal ṭhan hna u sih. Kain le Abel nunnak kan zoh tikah Kain le Abel kong cu kan ngakchia tein kan theihmi tuanbia a si. A upa Kain nih an unau karlak ah remlonak thlaici a tuh i a naupa thisen a chuah i a nunnak a lak tikah khan Kain a nunnak kan rel a si si ahcun thluachuah maw a hmuh deuh ningzahnak dah a hmuh? Mivakvai dirhmun ah a dir i na cinmi na lo nih thlairawl zeihmanh a chuah lai lo. Ṭhawlmi na si, chiatserhmi na si ti kha a nunnak lamtluan a tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. Cucaah cun u le nau karlak ah remlonak thlaici tu hi Bawipa nih a kan sanh lo. Phungthluk bia dal ruk caang 14nak ah remlonak thlaici kha an tuh. Chikkhat te ah an rawk lai i damh khawh ti lo an si lai tiah phungthluk bia dal li sorry phungthluk bia dal ruk caang 14nak ah Pathian bia nih ralrin a kan pek. Thlaici kan timi paohpaoh cu a keumi a si, a ṭhangmi a si, theipar a chuahtermi a si. Cucaah cun thlaici ṭhalo kan tuh lo nakhnga ding caah hin Baibal nih Pathian bia nih ralrinnak a kan pek. Sui le ngun chaw le va kan kawlnak zongah thlaici ṭhalo cu tuh hlah usih. A hmutu Bawipa um hi. Midang nih an kan hmuh le hmuh lo biapi bik a si lo eh. Zeizong vialte a tuah khotu Bawipa nih a kan hmuhmi tu hi biapi bik a si. Thlaici ṭhalo kan tuh si ahcun Bawipa sinah ngaihchihnak lungthin he thla cam usih. Phawi ṭhan usih, kaltak usih. U le nau karlak ah remlonak thlaici tuh cu Bawipa nih a kan senh lo ti hi a pahnihnak ah thazaang pek kan duhmi hna a si. Thlaici kong kan Bawipa Jesuh Khrih nih tahchunhnak bia tampi a kan chimh. Tuzingka ka relmi thawngṭha khan thlaici vorhtu pa nih thlaici a vorh e a ti. Dal 14nak ah a van chimmi cu cu thlaici cu Pathian bia a si tiah a chim. Zeicahtiah Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kap hnih har vainam nakin a har deuh. Cu Pathian bia thlaici vorhtu pa nih khan zei ruangah dah thlaici kha a vorh khawh kan ti si ahcun Bawipa ai bochan caah a si. Mithiang pawl nunnak sining kan zoh tikah a rian ngan bik ah ai chiahmi cu Pathian bia thlaici vorh kha a si. Fung in an tuk zongah cu thlaici vorh cu a ngol hlei lo. Thong an thlak zongah cu thlaici vorh cu a ngol hlei lo. Thong a tlak cuahmah bu zongah Pathian bia thlaici vorh cu a ngol hlei lo. Zei ruangah dah dongcat lo tein an i lawmh caan ah thlaici an vorh, an ṭah caan ah thlaici an vorh, an mitthli he an vorh, thong an tlak lio zongah Pathian bia thlaici cu an vorh kan ti si ahcun a keuhtertu hi Bawipa a si ti an hngalh caah a si. A ṭhantertu hi Bawipa a si ti an hngalh caah a si. A kheuhter khotu hi Bawipa a si ti kha an i bochan caah an mitthli a tlak cuahmah lio caan zongah Pathian bia thlaici an rak vorh khawhnak a si. Adoniram Judson kong Judson Sunday ah tampi kan rak chim. Natein kan philh maw philh lo dek a chimtu keimah zong nih ka philh ngai ve. American rumnak le fimnak vialte zei ruangah dah a kaltak khawh? A nupi le nih an thihtak i Kawlram chungah a hrinmi a fale vialte nih an thihtak dih. Voi tampi mitthli tlaknak le thlan hripuaknak le a ṭah cuahmah bu ah zei ruangah dah dongcat loin Pathian thlaici a tuh. Kawlram tlangpar ah thlaici kan vorh i Zion ah khin kan zun te lai tiah pei Adoniram Judson nih a rak chim an ti kha. Zei ruangah dah an mitthli a tlak cuahmah bu ah hin thlaici he an vorh khawh? Bawipa nih bochan caah si ko. Zei ruangah dah thlaici ṭha kan tuh khawh tawn lo? Bawipa kan i bochan lo caah si. William Carey nih Mirang ram rumnak le fimnak vialte zei ruangah dah a kaltak i India ram fih a nung tuk i a thurhnawm tukmi a mui tukmi ram ah khan William Carey nih zei ruangah dah Pathian thlaici a va tuh? Bawipa ai bochan caah a si. Hudson Taylor, Tuluk ram ah thih tiang zumh awk tlak in rian a ṭuanmi missionary Hudson Taylor nih zei ruangah dah kum 20 le kum khat a si in hin missionary rian ṭuan ah ai thawh ngam? Bawipa ai bochan caah a si. Bawipa ai bochan taktakmi hna nih hin thil lianngan an rak tuah khawh. Bawipa ai tlaih taktakmi hna nih hin mah zawn ruahnak pakhat hmanh tel loin an mitthli a tlak cuahmah bu zongah Pathian bia thlaici hi an rak tuh an rak vorh. David Livingstone, Africa ram ah missionary rian a ṭuanmi pa. David Livingstone nih zei ruangah dah a mui tukmi sahring ei a hmangmi minung hi annih cu an thah hna an em hna an san ei cu mu Africa ram cu. Amah David Livingstone zong kha voikhat zan ah cun a sa em dingin thah dingin an rak dawi i thingkung par ah ai thup manh i an tlai kho lo ti si kha a tuanbia kan rel ah. Zei ruangah dah cu tluk har in cun thlaici an rak vor? Bawipa an i bochan caah a si. Hi kan vorhmi hi a caan a zat tikah Bawipa nih a kheuhter lai, a ṭhanter lai, theipar ṭha a chuahter lai ti kha an rak zumh caah pei Africa ram ah an rak kal i thlaici ṭha cu an rak vorh cu. Carson siangbawi te nupa nih kan siangbawi dangdang hna nih zei ruangah dah American rumnak vialte kaltak in Laitlang an kan fuh? Laitlang ah sui le ngun tlor thing ṭha ṭha i kalpi awk zeihmanh um lo. Kan rim le kan rua he khua kan rak saknak ah dawkaw an kan fuh i atu ah hin nangmah le keimah nih a phunphun hna kan va i ṭamh i thiang tein kan va um hi. Hi vialte hi thlaici ṭha an rak vorh caah dawkaw a si. Thlaici ṭha mitthli he a vorhmi hna nunnak kan zoh tikah mah zawn ruahnak a um lo, mah thangṭhatnak zong um lo, mah hlorhnak zong um lo. An sining dihlak, an nunnak dihlak thap in thlaici ṭha kha an rak vorh. Khrihfabu karhchonak tuanbia Reverend Dr. David Van Bik nih a kan ṭialpiakmi cauk chung page number 14 in khin va thok law kan rel a si ahcun kan hmuh khawhmi cu zultu hna an van thih kum zakhat a van luan chan hi min hngalh lomi hna chan tiah an ti ee a ti. Zumtu hna, zultu hmasa hna an van thih kha kum zakhat hrawng hei si lo kha dih hnu i a van rami chan cu min hngalh lomi hna chan tiah an ti ee a ti. Ralkap hna nih hriamnam an i put buin an kemh ah Pathian thawngṭha bia an chim a ti. Sal hna nih an bawile sinah Jesuh Khrih thawngṭha bia an chim ee a ti. Puanthan a zuarmi chawlet chawhrawl hna nih puanthan an zuar pah in Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha bia kha an rak chim ee a ti. Tuu a cawng cuahmah i caw a khal cuahmahmi hna nih tuu an cawngh pah in Pathian dawtnak thawngṭha bia an rak chim. Annih, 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 mithiang Paul, Peter, Johan tiah annih, annih tiah an min char awk a um lo. Asinatein Pathian bia cu vawleicung pumpi ah an rak tlikpi, an rak zampi, an rak karhter i cuticun thlaici cu a rak karh ee a ti. Ka nu le hna, ka pa le hna, kan nih dihlak. Mithiang Paul te hna, Adoniram Judson te hna, David Livingstone te hna le William Carey te hna bantukin missionary kan si lem lo. Lo kaupi chungah Bawipa nih rianṭuan dingah a kan thlah lem lai lo. Sihmanhsehlaw na umnak thlambi te chungah kan ṭhut kan dirnak lobi te chungah thlaici ṭha kan tuh ve maw? Thlaici ṭha kan vorh ve maw? Thlaici a tuhtu cu minung kan si. Sia Aa Thang nih ca a kan ṭialpiakmi cauk chungah tahchunhnak hrilhfiah a kan ṭialpiakmi chungah lothlopa nih thlaici a tuh tikah khan zeitindah mah thlaici te hi a rak keuh hnga? Zeitindah a zim a chuah hnga? Zeitindah a mu te kha a keh hnga tiah atu le tu a va bih len lo ee a ti. Thlaici te kha a thlak le inn ah hnangam te le lungdai tein a ṭi nih a it ko ee a ti. Kha thlaici a keuhtertu ding Bawipa a si kha ai bochan caah a si. Nifatin te kan nunnak kan lamtluan cio ah hin electric kan sernak ah, lehtama kan ṭuannak ah, thil kan ṭhitnak ah, thil kan zuarnak ah, market kan hngahnak ah, motor kan monghnak ah, sapiar kan ṭuannak ah, driver kan ṭuannak ah, mi dawr kan hngahnak ah, zei bantuk kan tuahnak chung paoh ah hin Pathian bia thlaici ṭha vorh ve hna u sih, tuh ve hna u sih. Tlawmte a tuhmi nih cun tlawmte a zun, tampi a tuhmi nih tampi a zun tawn tiah Cathiang lila nih a kan chimh. Cucaah cun dawtmi nu le pa, u le nau hna, kan bia kan fun a si ahcun Bawipa dawtmi kan si, Bawipa ngaihthiammi kan si, Bawipa ta kan si, Bawipa hngalhmi kan si, Bawipa thawngin amah Pathian fanu fapa kan si zeitik hmanh ah philh hlah u sih. Thlaici kan timi cu a nungmi a si, a keumi a si, a ṭhangmi a si. Cucaah cun thlaici ṭhalo kan vorh nakhnga lo kan nun hi Bawipa bia nih kan kilveng hram seh. Milian ngan hna bantukin thlaici tampi kan vorh khawh lo zongah kan umnak hmunhma bi te chungah hin thlaici ṭha Pathian bia a vorhmi si hna u sih. Thlaici hi zei ruangah dah an rak vorh khawh? Pathian bia he an mitthli he zei ruangah dah an rak chim khawh? Bawipa a um ti kha an hngalh caah a si. Bawipa nih thei a parter khawh, Bawipa nih a chuahter khawh ti kha fiang tein an rak hngalh caah thlaici an mitthli a tlak cuahmah lio caan zongah an rak tuh i an rak vorh khawhnak a si. A ṭhami um si ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.